Znaš li koja je ovo životinja? Slon. Prepoznaješ li ovog kralja džungle? To je Lav. Koja je ovo strašna životinja sa lijepim prugicama? Tigar. Ova životinja voli banane. To je Majmun. sljedeća životinja spava zimski san. To je Medvjed. ova životinja puno skače. To je Klokan. Prepoznaješ li ovu životinju s dugim vratom? Žirafa. Sigurno znaš koja je ovo životinja. Nosorog. Možeš li prepoznati ovu životinju? Krokodil. Kako se zove ovaj dinosaur? To je Apatosaurus. Kako se zove ovaj dinosaur? Ovo je Parasaurolopus. Kako se zove ovaj dinosaur? To je Pteranodon. Kako se zove ovaj dinosaur? Ovo je Spinosaurus. Kako se zove ovaj dinosaur? Pa to je Stegosaurus. Kako se zove ovaj dinosaur? Ovo je Triceratops. Kako se zove ovaj dinosaur?
Ovo je Tyrannosaurus rex. Koja je ovo životinja? To je krava. Sigurna sam da znate koja je ovo životinja. To je pas. A prepoznajete i ovu životinju? To je maca. Znate li sad koja je ovo životinja? To je ovca. Prepoznajete li ovu životinju? To je konj. Koja je ovo životinja? To je svinja. A znate li, djeco, koja je ovo životinja? To je pijetao. Možete li prepoznati ovu životinju? To je magarac. A znate li ovu životinju? Tako je, to je zec. Koja je ovo životinja? To je koza. Koja je ovo ptica? To je golub. Koja je ovo ptica? Ovo je papiga. Koja je ovo ptica? To je patka. Koja je ovo ptica? Ovo je orao. Koja je ovo ptica? To je vrana. Koja je ovo ptica?
To je paun. Koja je ovo ptica? To je sova. Koja je ovo ptica? Ovo je pingvin. Koja je ovo ptica? To je vrabac. Koja je ovo ptica? Ovo je plamenac. Ti sigurno znaš. Koja je ovo životinja? Pčela. A reci mi, koja je ovo životinja? Bubamara. Da li znaš koja je ovo skakutava životinja? Skakavac. Koja je ovo jedna marljiva, vrijedna životinja? Mrav. A koja je ovo životinja? Pauk. Prepoznaješ li ovu životinju? Leptir. Da li znaš koja je ovo životinja? Žohar. A poznaješ li ovu životinju? Vilin konjic. Koja je ovo životinja što se sunča na suncu? Gušter. Znaš li ovu životinju? Škorpion. Sigurno možeš pogoditi ovu sporu životinju. Puž.